IPL, Indian Premier League tulai inkhel fe lai mek chu zani zan tarik 8 zan dar 7 le a chenve Delhi Capital le a Punjab hai voi 58 match an inkhelna Pakistan-a inthokin drone nasa tak chungtieng a vuong leiin hi inkhel hi sukchawl nghal a nih. An inkhelna hmun hi Mohali, Punjab a nih. IPL chairman-in light shutdown dingin thu a puong nghal a, hi taka hin inkhel khawm an sukchawl nghal a nih. Punjab hi a neitu chu Preity Zinta a ni a, an thaw ṭha viau a, Preity khawm a lawm lai zingin hieng ang thil hung tlung hi a lungawi naw hle a nih ti thu ei hmu bawk a nih. 10 overs an hang hlap a, 10 over-a 125 run, 1 wicket an ni ta. An siem ṭhat lai zingin hieng Pakistan-a inthokin drone nasa takin a vuong leiin inkhel hi sukchawl a ni a, an inkhel hi 1-1 point hmuin inkhel suktawp a ni bawk a nih.